Madu Yesu, ngai nang hpe ra, na a ningsen na yang, ngai myit sim nga. Yesu, du nang hpe grai sha, hkye shagu ngai ra nga, nang ngai hpe ya shaman ya, nang gaw ngai wa. A hkye shagu Yesu, a ni sha nga, nang hta ngai hpa lu yang, gunglau law na. Yesu, du nang hpe grai sha, hkye shagu ngai ra nga, nang ngai hpe ya shaman ya, nang gaw ngai wa. Nye a kabu ai hta, nang hta ngai ra, yawng hkyeng hkrum ai sha lawng, ngai hte rau nga. Yesu, du nang hpe grai sha, hkye shagu ngai ra nga, nang ngai hpe ya shaman ya, nang gaw ngai wa. Na a tsawm ra ai lam, ngai hpe Madu, na tsawra myit ngai hta, dik wa sha mu. Yesu, du nang hpe grai sha, hkye shagu ngai ra nga, nang ngai hpe ya shaman ya, nang gaw ngai wa. Chyeju kaba sai, ya gaw dum nta madu ni akyu hpyi la ra lam hpe shana na aten re. Dai, chyeju kaba la sai, ya, nu wa ni, ya, dai ni, galoi mung n du yu ai, Madu a chyeju jan, Karai Kasang a mungga hte, Karai Kasang kaw kamsham ai hte, Karai Kasang kaw htinglu htinglai na matu, Karai Kasang gaw sape masha ni hpe yawng hpe ra ai lam hta, shi a mying nsang hpe gang nna, tang shawn akyu hpyi n-gun la na, Karai Kasang hkan tawn da ai, htet tawn da ai mungga dai hta anhte sa mu, mare, nawku hpung masha ni, ning rai nna, Karai Kasang a magam gun sara ni, hpung up, hpung tau, hpung salang ni hte yawng gun hti hku na jahkum tawn ai hte maren, ataw hte ataw, alawk hte alawk, lawk ngai lawk hkawng ngu nna san tawn da ai hte maren, ya dai ni anhte lawk hkawng gaw ai, taman 10, dai ni 15 ya, lai wa sai ten hta, anu wa ni a, kalang mi, abung nna i, kalang mi hpai mat sai le, hkring sa mat sai, ya dai ni she bai, num taw mi, anhte kungban nna ndai zawn re na, bai jahkum nna, dinghku nawku ngu ai bai nga matut mat wa ai hta, ya dai ni anu wa ni dum nta gaw bai wa ang sai hpe, grai kabu dik ai, ta sang kan, Karai Kasang magam gun ni hpe, hpu kanau makyin jinghku tinang a hpung, Karai Kasang hta hpu kanau rai nga anhte hpung masha ni hpe shaga la na, akyu hpyi hpawng la na mi, Grai myit hta kun timung, myu mi nang myu mi hku na ra taw nga nga, nang wa Karai Kasang kaw mung, htinglu htinglai akyu n lu hpyi ai. Ya dai ni wa, dinghku nawku hkawng ai anu wa ni dum nta kaw wa ang taw nga sai. Dai hpe Karai gaw chyeju dum hkap tau la ga ai law, nanhte du sa ai sara ni hte, ning rai nna, byin dinghku, law dung law hpawng, Karai Kasang a hku kanau, anhte ning rai hkrum zup ai, grai kabu ai. Rai tim ya, Karai Kasang kaw re n hpang yang, anhte yawng du sa ni, akyu chyawm hpyi mara raw ya myit. Dai lai wa sai hkying aten hta e, Karai Kasang ra hku na n chye hkan n chye sa ai, Karai Kasang a nhtan shai hku na anhte anu wa ni shut nawng shut ai lam shagu hta, rai timung, naw shading sharai ya u ga, yawng yawng hte myit dum akyu chyawm hpyi ya myit. Dai shawng hkye shana yu ai law. Ya, nambat langai, Karai Kasang kaw htinglu htinglai akyu hpyi mayu ai, hpyi mu, n chye sa sara kaba ni hte n-, hpyi mu, hpyi wa hpe gaw yu ai nga, baw baw hpe wa hku hku ren. Ya dai ni gaw anu wa ni Karai Kasang kaw akyu hpyi htinglu htinglai ai, akyu hpyi ai nawku rai nga ai. Ya, nambat langai hku na gaw, ya, nai mam dan shu lajang wa na, aten, ai se ndai bat, hkaw ni na bat, dai htum dai hte gaw, dan ra wa sai. Dai dan shu lajang wa ai hkying ten hta hpa, dingbai dingna re n hkrum u ga, machyi makaw ana hkya, hpa mung n hkrum n hkra ai hta, ngwi apyaw ahkraw ahkun re na, dan shu lajang la lu u ga, n hti naw hpang hkrat nga ai, de ntsa hta mung gat chyawm ai n hti ai si hte, Karai Kasang kaw na shabyin shatai la ya u ga. Noa nam kaw na hpung ai du sat dum yang, hkrit kadawn hpa mung n jahten shaja u ga, ngwi apyaw hte sha dan shu lajang la lu nna, Karai Kasang atsam arai jaw ya u ga, nambat langai gaw, nai mam lajang ai hte rai nga ai, nambat langai hku na akyu hpyi ya myit. Bai na, ya lahkawng hku na gaw, ya ndai bat, ndai kaw na rai na se, ndai ahprang bran tawn ai wa, naw na mat wa rai nna, ya, kalang mi bai, daw htik na bai, matut galaw shangut ra na sai nhten ngu na, dum nta hpe matut na bai galaw wa na, nambat lahkawng hku na, sara ni, hkam sara ni hte tsun shaga ai n-gup n-gau, mahkra tsun shaga ai lam, galaw ai lam, shada da ngai hte ngai tsun hkat ai hkying aten hta, Karai Kasang gaw tsawra myit, si mani ai hte, chye tsun shaga lu u ga, chye kanawn mazum lu u ga, dai galaw ya nga ai sara ni ntsa hta dingbai dingna hpa n hkrum n hkra ai sha, galaw ya lu mu ga, akyu chyawm hpyi ya myit, lahkawng hku na gaw. Rai na, masum hku na gaw, ya anhte a kahkri hkya ni, nge le nga ma ai, nge le, shi gaw hka lam sha, yu yu lung lung le, grai grai hka yawm wa jang mung grai gawt yak ai, dai zawn re lam hta e, ngwi apyaw hte sha, myit sadi dung ai hte, dingbai dingna hpa n hkrum u ga, myit ai lam mahkra Karai Kasang gaw, dangji dangdep lu ai gaw Karai Kasang chyu ai re hte maren, ngwi pyaw hkam kaja hte e, myit ai lam kawng dang na shaman chyeju hte hkawm sa lu u ga, myit sadi hka ai myit hte hkawm sa lu u ga, Karai Kasang gaw sin makawp maga ya u ga, akyu chyawm hpyi ya myit. Ya, ma ni, Nampan sum hta gaw dai hku rai sai, ngai le ntsa hta dai hku Karai Kasang gaw shani u ga e jang, ya ma ni, wora, n tau nga nga ni hpe naw shawng, ya ma lahkawng rai sai, baw mai shan nu ni, wa wa Seng Wun mai, ji wa hpe gaw Nu San Ra, baw mai shan nu ni masum dum nta de nga nga na rai nga ma ai. Dan e na, ndai shan nu ni ntsa hta mung, hpa ma kaji ni ntsa hta hkat ni hka, waw hpa mung, ni n du madu u ga, Karai Kasang gaw sin makawp maga ya u ga, ya hkaw hting hkaw na de e, anu wa ni, laji, tangkun, anu wa ni mali rai na rai nga ai, hkaw na de rawng na gaw, dai hte rai na re, nampat masum san san, dai hku rai sai. Nampat mali gaw ya sumtsan de nga chyawm nga ma ni, makyin jinghku ni, ya, Seng Gu wa hpang de rai nga ai, alu sha, lu hpyi ya myit nga na, hpyi ya myit, Seng Gu, Naw Seng, ngai na kashu Naw Seng yan kung de rai nga ai. Naw Seng a ntsa, dum nta de n hkrum ai dai na wa sai majaw, garen gari rai nga tawng, Karai Kasang gaw shalan shabran ya u ga, tsam malai jaw ya u ga, ngun pyaw hkam ja shaman chyeju jaw ya u ga, Naw Seng a ntsa ma hpyi ya myit, dai na ya, Seng Lung hpe gaw lata la hkrum ai a majaw, shi a hkawm sa hkrum lam law law a man e sari rawng ai numsha rai u ga, Seng Lung hpe ma lu hpyi ya myit. Ya, Mati a kasha kashu, Hkawn Lung hkan nu gaw, gara de re kun, Myitkyina de re kun, ngu yang mung, kanu hpang de yu wa da nga ma pai na, rai timung, dai Hkawn Lung hkan nu a ntsa hta e, myit malai naw lu chye u ga, nang ngai kaji dwi hpang de naw yin wa u ga, myit malai lu ai ngu gaw nga na re, Hkawn Lung a ntsa ma hpyi ya myit, rai na, alu sha, alu naw chyawm hpyi ya myit, ra, Samung de, Mungji, Kawng Lung, Mungji Hka Hpawk, hte rai nga, Mungji Hka Hpawk gaw, ngai na ashawng, nye chyu jaw, nye shawng wa, nye shawng nan rai nga ai, ya gaw, nye hkaw mung si mat sai, ashawng naw nga ai, ashawng ni a kun dinghku a ntsa, Karai Kasang galoi mung gaw sin makawp maga ya u ga, ashawng hte mani manan hte hta naw hkrum zup lu na, tsam malai Karai Kasang naw jaw ya u ga, ngu chyawm hpyi ya myit. Rai na, Matu mung ya gara kaw rai nga kun, shiga mung n na, rai nga, Matu a ntsa ma, dum nta de wa na, Karai Kasang lam naw madung ya u ga, ngu chyawm hpyi ya myit, rai na, ya. Ndai sa maw kaw e, ning rai rau nga nga ai, dama ni, dama labang, dama ndau ni, grup grup yin yin na, makyin jinghku ni, htingbu htingpyen ni hte, ngwi a pyaw sha, n-gup n-gau, shaga ai hkying aten hta e timung, u bang sinchyi e na, tsawra myit ngu ai hte kanawn dum lu u ga, Karai Kasang galoi mung gaw sin makawp maga ya u ga, nawku hpung hta e timung, shakut shaja ai myit masin, Karai Kasang jaw hpang ya u ga, akyu chyawm hpyi ya myit. N hkum n tsup ai kaw e, hkum tsup nna, akyu hpyi ya myit, ngu nna, htet shana mayu ai lam gaw, dai law dagai rai timung, nye hte naw hpring sa sai, grai chyeju kaba sai law. Sara ma hpe grai chyeju dum sai re, ndai hpe ten du jang, anhte hpungtau tau we kaw na akyu hpyi woi awn la na re. Ya, chyum laika shagai la na masawng, jan masawng. hkawn e myen hku tsun ga, alut ngu, anhte ni gaw n lu hti hku re, timung, chye na ra i, nang yu na she, hti ya shalai na hku re. Langai Shakawn Kungdawn laika, 121, ngai gaw wunlang de nta yu na nngai, ngai hpe karum na gaw kanang na hku na a ta? Yehowa gaw, Yehowa gaw ngai hpe bau sin ai wa rai nga ai. Yehowa na a hka lata a shingnyit rai nga ai. Laika shatai mat wa ai, kanu kana jan hpe grai chyeju dum sai re. Ya gaw yu dai hku na mahkawn shakawn la na matu, jan doi ling hku na shakawn la na re. Hkawn hkawn na teng e yu hkaw kawp wa i, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai law. Mahkawn a ga baw gaw, anhte a myit mada shara Yesu Hkristu chyu sha nga ai. Shawng lam mahkra n tsang n ra ai, kamhpa ging ai mahtai jaw da sai. Myit ting na lam anhte a matu, myit mada shara Hkristu chyu sha. Ningsing kata hpunlawm hkawm ai zawn, Satan a maw mawn ai gyit hpa mahkam ni, koi yen n lu ya zangra Karai Wa hte san mat na, kamsham myit n hkang lu, ginlut kau hkyen yang, myit n-gun hpe a wai na, Yesu Hkristu shi chyu sha, myit mada lam anhte hpe jaw yang, chyoi pra wenyi lam woi la na re, raw lawang myit mang yawng, kamhpa manoi nga, shi a tsaw mi shingwang na galoi n hka na rai sai, sumsing Karai Wa hte ginjun nga ai ni, tsin-yam tsindam hta rai tim, hkam sharang tawt lai lu na, Hkristu chyu sha myit mada shara, myit mada shara n lu ai ni zawn, hpa rai anhte htingnun mat na rai ta? Hkristu a kasi ningli hkai sa na myit shachyun ga, jahtum na ban tung wu ai, asak janmau lu ai hte, kabu lu na, Hkristu hta myit mada nga ga, shawng lam mahkra, myit tsang n ra ai, kamhpa ging ai mahtai jaw da sai. Myit dik na lam, anhte a matu, myit mada shara Hkristu chyu sha. Shawng gaw, daw ba 22, daw 19, ba 10 hpe shiga ma lam hta, sharin u shangai yang, gala wa yang pyi, lam myit na ra ai. ယုံကြည်ခြင်းသည် ကြားနာခြင်းအားဖြစ်၏။ ကြားနာခြင်းသည်လည်း ဘုရားသခင်စကားတော်အားဖြစ်၏။ ယူပါစို့။ ရွှေကျမ်း သုတ္တံကျမ်း ခန်းကြီး 1 ခန်းငယ် 7။ ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့သောသဘောသည် ပညာ၏အချုပ်အခြာဖြစ်၏။ လူမိုက်တို့သည် ပညာနှင့်ဥပဒေသကို မထီမဲ့မြင်ပြုတတ်ကြ၏။ လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြပြီ။ လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြပြီ။ ကျေးဇူးပါဆရာ။ Chyeju kaba sai, kanu kana jan hte ma ni mahkawn shakawn na, grai chyeju dum sai re, ya matsing hpa hku na, anhte hpungtau dau we hku na tsun dan na re. Matsing hpa, ya ngai nang kaw tsun ai, a ngai bai chye. Ya anhte chye ra lam ni da ye ra. anhte hkunghkying hte seng na kahpa galai na la ni n nga nga. Dai majaw ndai anhte Wunpawng a htunghkying, hpu jaw hpu ya, hpaga ja hpaga hte seng ai ni, anhte ni hkaja ra. Ngai Laiza FM hkan e mung grai gaw madat ai. Ya hte lai gaw bai hpaw yu yang, anhte hpu ja hpaga hte seng na tsun da hpe ngai yu ai. Hpu ja hpaga ya anhte gaw hti pyi n dang hkra hta wa hku rai nga. Moi shawng e gaw da, ndai hpu ja hpaga ngu gaw, ji ga she re da. Ga shadawn ai mayu dum nta gaw marai manga, dama dum nta gaw marai manga nga rai yang ai. Dama ni gaw mayu kasha hpe la kau sai. Dai jang gaw ndai dama ni hpang de gaw kru, mayu ni hpang de gaw mali sha rai mat ai da. Yi galaw sha, eka 2 galaw sha ai hpra rai yang, ndai dama ni de gaw masha n-gun jan mat ai. Mayu ni de gaw n-gun yawm mat ai da. Dai re ai majaw gaw, lu ai hta hkan na mung, dama ni gaw grau lu wa ai da. Mayu ni gaw loi mi yawm mat ai da, masha n-gun yawm ai majaw. Dai majaw, ndai dama ni hpang de nai mam grau law wa ai majaw, mayu ni hte dama ni gaw nta langai sha rai sai ngu hku na, dama ni gaw mayu ni hpe n-gu ni, mam ni bai karum ai ni da. Dai kaw na hpang ai re da, anhte Wunpawng a dai ja hpaga hte seng ai gaw. Yang she, dai kaw na yu mat wa, namdaw lahkawng daw de bai yu mat wa yang gaw, ndai bungba patba ngu gaw hpaga mali re da. Ndai hpaga mali gaw, shingma lai, hpubau, na she, gumhpraw joi, hpu palawng, ndai ni re da, shingma lai, na she baushi hkam, ndai gumhpraw joi, hpu palawng, ndai hte re ai da. Ndai hte gaw she, ndai gaw bungba patba ngu gaw yawng shawa, lu su ni mung mai lang ai, matsan ai ni mai lang ai, jahprai mai ni mai lang ai, ndai hku na hpaga mali hpe hta ai re da. Dai shaloi she ndai sutdu ni, lauban launa ni gaw, hpa bai nga wa ni nga jang, nyeng n nawn ai da, anhte gaw ndai hta grau na lu bang ai, bang na re, ngu na she, hpu gup ngu na bai bang ai re da. Dai shaloi gaw lahkawng lahkawng rai mat wa sai, ni mali re hpe lahkawng lahkawng rai mat wa ai da. Lahkawng lahkawng rai mat wa jang gaw, hpu gup hta mat wa ai da. Dai majaw, bai law wa ai da. Dai gaw, du magam ni gaw hpa bai jat a ni nga she, du magam ni gaw ndai lakhawng, bau lakhawng hte sanat bai jat ai da. Du magam ni gaw bau lakhawng hte sanat bai jat. Dai gaw she, ndai sutdu ni mung, jat mayu ni bai mai jat wa hku rai nga. Dai jang hpyi jat mat wa, hpaga 10 du mat wa i. Hpaga 10 gaw she, ndai ya gaw, kanu mayan ngu ai ni, ya shara nkau gaw, ndai gunlung hpaga gaw hta. Shara, ya anhte ndai hkan gaw kanu hpaga gaw n shalawm ai nga, ndai kanu mayan ngu. Dai na ndai yu nga mayawn ngu ai ndai mung, ndai shayi numsha hpe sa masat da, gali law, lakan law nga ye, ndai ni gaw shayi numsha hpe sa masat da lam re. Dai gaw, yu nga mayawn gaw ashan hte anga lawm ai ngu gaw, ndai moi na mau moi, anhte nhpaw mu moi, yu nga ja pan hte nga ma sam naw ngu ai, ndai lahkawng a mau moi a majaw, ndai lahkawng gaw grai lata hkat yu timung, hpang jahtum e shan lahkawng bai nya i, kadun ai hku tsun nga yang, dai majaw ndai yu a malai gaw shan nga, ndai hku na bang ai re ngu hpe ma tsun dan mayu ai. Bai na he ya ndai shatlit, shatlit ngu gaw anhte ngai kayu hkawm ai shaloi gaw nkau gaw n dum n tam re i. Yawn hkyen ai kaw rai yang mung, wuti bang hpraw ai baw hte nbaw kabaw re gaw n htuk ai hku rai nga. Ndai yawn hkyen ai shara gaw ahkyeng rai yang achang, dai gaw hpa mu tai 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 bang ra, wuti n mai bang ai, ndai lam ni re ngu na tsun dan mayu ai. Na kabu gara ai, dingshawn poi zawn re hkan ai jang gaw, anhte dai gaw gup bang ra, nbaw hpe jahpraw na she, ndai wuti ni, kabu gara ai ngu ai lachyum, ndai wuti ni bang ra ai. Bai na anhte pali hpe nhtu nhpung de, ntsa de shalun ai ndai gaw, Mayu ni gaw matsaw ntsa galai rau shabung ai. Dai majaw mayu nta de gun sa shaloi gaw dai hku ntsa de shalun nna gun sa lam re ngu na hpe tsun dan mayu ai na. Ndai kahpu kanau shada gun ai shaloi gaw pali matu lahkawng hpe ndai hku manai ai. Myit hkrum ahkyit sumri nga nga ai ngu ai, ndai hku na lachyum shaleng ai re ngu hpe tsun dan mayu ai. Bai na ndai shalit shaka kaw na nbaw ngu gaw da, shi gaw hkru hkra sha na matu n re da yaw. Ya nanhte shakawk de rawng ai ni chye ra, ndai gaw da, makyep kap ai nbaw. Anhte Wunpawng myu sha ni, ya ngai Laiza FM kaw madat yu shaloi, shi gaw nbaw hpe galaw ai ngu gaw, nbaw gaw law law ma n mai sha da. Dai majaw anhte Wunpawng myu sha ni gaw nbaw hpe galaw re da. Shi na gaw, dai lit hta hkan nna, bye mi shing rai bye hkawng. Dai jang she, mayu hte dama jahkrum da ra hku rai nga. Ndai magun shat lit kaw gaw, shi na htung gaw, tsawm taw jang, bye mi shing rai bye hkawng sha mai bang. Htingbu ni tinang nta masha ni, ya dama ni sa na re da, da na nga jang, ndai mayu nta kaw na ni gaw zen ra, marui jahkum tawn ra. Dai gaw tinang shaka ai masha hta hkan na, dama ni gaw law daw ma n gawn sai. N law jang shalaw dat. N law jang hkap shalaw na matu, mayu dum nta kaw na ni hkyen lajang tawn da ra ai. Ndai gaw htung re. Bai na she, ya, nbaw ngu ai lit ndai shalit shaka hte seng na, ya tinang a jinghku langai ngai nta kaw dingshawn sha ngai zawn re, rai sa i nga jang gaw, shalit gun na masha ni hpe jahpaw kau ra. Anhte kadai kadai nang gun na, anhte a magun shalit Wunpawng a htunghking hpe maru marang n byin na matu, shi gaw law law rai jang gaw, maru marang kabai kau ai. Dai n-ga de n du na matu, shalit sawn gumhpraw hpe sang bang ai rai yang gaw, hka manu sha mi tawng yang tawng, dai poi lamang galaw ai nta hpe anhte karum lu ai. Dai majaw jahkrum na, nbaw shat gaw n law n law ga, shi gaw, ya hte shani anhte sara kaba Jubli re shaloi, dai hku galaw ai rai nga. Buga hpung hku na gaw shalit, magun shalit ngai mi san, hpungtau hpung salang ni shalit sawn hku na gumhpraw, sara sarama ni mung shalit sawn hku na gumhpraw, ndai hku na di yang htung manu ai. Anhte kaji kawa nga wa sai law, grai rai sai law, nga la yawng yawng nbaw hkrai hte gun bang yang, kadai sha na dai lahpawt lama rai nga. Dai nta gaw anhte gumhpraw sa krum dat yang, gade ram ra ai kaw lu kaba na ngu anhte gaw, dai n-ga de myit mat wa ra ai, ngu na matsing hpa ndai hte mi lang chyan ga re. Matsing hpa hku na tsun mat wa ai, shadum mat wa ai, hkungtau wa hpe chyeju dum sai re ya, ndai alu ap kyu hpyi na matu, anhte a hpung salang, Aung San kaw na kyu hpyi woi awn la na re. Lu na sha na bu na hpung na hpe, shingten shagu hta teng dep shaman ya ai sumsing lamu na tsawra ai hpandam daw wa Karai Kasang e, Wa shaman chyeju npu hta sha lai wa sai ahkying aten hpe, na shi shadang sha ni kabu gara shi malu maret tawt lai nna, dai ni na chyoi pra laban nhtoi hta kabu gara asak hkrung hkawm sa lu ai, agaw ahkang jaw ai majaw chye dum ai. Ndai chyoi pra laban nhtoi hta mung Wa Karai Kasang e, na shi shadang sha ni dai hpung manap kaw na ya ahkying aten du hkra, Wa Karai Kasang a lagaw nhpang de, nawku daw jau ai lamang amyu myu hku na alang lang hku daw jau sa shang wa ga ai Wa Karai Kasang e, matu na ya ahkying aten hta mung Wa Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga nga ai, shadwi rai nga ai Nhkum Yaw, salang Nhkum Yaw de shan nu shan wa ni, shan shadwi ni, shingnu shingbyi nga ai ndai htingbu dum nta hta Samo buga hta na kanu kawa ni, kahpu kanau, makyin jinghku hte buga kaw na ngu gun ni yawng hte hkrum tsup nna Wa Karai Kasang hpang de rau sha dingyawm nna nawku daw jau sa shang lu ai chyeju dum ai Wa Karai Kasang e, ndai nawku daw jau sa shang ai ahkying aten hta Wa Karai Kasang a man hta ma kaji ni hte na shi shadang sha ni yawng hte gaw, Wa Karai Kasang a hkrung ai mungga shakrai ai, matut nna mahkawn yu ngwi hku na nawku daw jau sa shang ai, mahkawn shakawn ai, shang lawm ai yawng a ntsa Wa Karai Kasang nang ngwi pyaw hkam ja ai shaman chyeju jaw bang ya rit, Wa Karai Kasang e. Wa Karai Kasang shaman chyeju npu hta sha, shi shadang sha ni hpe lai wa sai ahkying aten hta, gambau magam bungli hku na magam bungli law law hpe jaw da nga ai, shi shadang sha ni mung rau sha, Tinang hte seng ai magam bungli ni hpe galaw hkawm sa yang, kabu gara shim lum ai, awng dang ai hte galaw hkawm sa lu ai. Chyeju dum ai Wa Karai Kasang e, chyeju dum ai hku na Wa Karai Kasang hpe myit dum myit mu myit hkut let, Wa Karai Kasang hpang de mung nawku daw jau ai ahkying aten, nawku daw jau ai ahkying aten hta Wa Karai Kasang hpe ja gumhpraw alu hku na mung sak jaw ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai jaw ya ai hkungau shagu ntsa grau nna ngwi pyaw hkam ja ai shaman chyeju hte lu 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 su nga mu nga mai ai shaman chyeju hkam ja ai hte tsawra myit hpe law law hkam la lu ai hkungau shagu hte shapying tai ya rit, shim lum ai shaman chyeju hkungau shagu ntsa jaw hpang ya rit, ngai kyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e, madu na kyu hpyi mayu ga ai. Ndai jaw ya ai alu ndai ni hpe mung Wa Karai Kasang a mungdan maden jat ai, gaw gap ai hta chyut shara mi ra chye lang akyu shayawn ya rit ngu na, dai Madu Yesu Hkristu mying san gang let ndai alu hpe mung Wa Karai Kasang a lata hta ap da ga ai, tsaw htum ai yu hpaw, Wa Karai Kasang e. Amen. Akyu hpyi ya ai salang wa hpe grai chyeju dum sai ye. Ya mungga hte n-gup shara nawk u na. Alu ga shani rai u ga, Karai Kasang chyeju de anhte ni hkrum su lu, lahkawng kanu kawa ni hte n hkrum ai na sai, ya tang bai hkrum su lu i, ya anhte magam bungli hpe tsawra mi la kau sai i, chye na ya rit, shawng na Chyum laika hpyi na re. Myit machyu jung let Yehowa hta shamyet shanat ai wa gaw simsa ai lu na re. Isaya laika daw ba 26 daw kaji 3 rai nga ai. Ya Hparishe ni gaw hti ai mung, da Isaya laika ni gaw du taw sai i. Daw majaw 50 jan, daw majaw 20 jan, 30 jan rai taw sai, ya 26 gaw rai nga ai. Ndai myihtoi Isaya gaw Yehowa tsun hkun ai ndai ga ni hpe Israela amyu masha ni hpe tsun ai i, shi gaw Yuda mungdan hte Yerusalem mare a matu shi myihtoi htoi ai. Ndai hkawhkang gaw 20 nga i, 20 kaw na, myihtoi Isaya myihtoi htoi ai gaw, 10, 11, 12, 13, ndai hkawhkang mali gaw shi myihtoi htoi ai. 10 gaw Oziya, 11 gaw Yotam, 12 gaw Ahka, 13 gaw Hizkiya hkawhkang. Ndai laika hpe ka ai jaw, Hizkiya lahta kaw rai nga i. Dai Hizkiya gaw Karai Kasang hte hkawm sa ai hkawhkam rai nga ai. Shi a lahta hta e, ndai, shi gaw, ndai, shi hkawhkam byin ai shaloi mung, shi hkawhkam byin taw ai shaloi mung, chyahtum du hkra, shi gaw Karai Kasang hte hkawm sa ai hkawhkam rai nga ai. Shi gaw tsun hpa na gaw, ndai tsun na gaw, tsun ndai Israela hkawhkam, Karai Kasang hpe n hkawm sa ai hkawhkam hte rau ndai sanghpaw, ndai baga ga re ai sanghpaw li hte ndai baga ga shaloi ndai lamu mara a majaw, shi hkrat sum mat ai, ndai shanhte baga ga shaloi, dai langai sha nga rai nga i, kaga yawng gum tsup ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai hkawhkam rai nga ai. Shi a lahta hta e shi gaw, Karai Kasang gaw maju jung ai, Karai Kasang gaw, Yehowa Karai Kasang gaw shamyet shanat ai, dai gaw shi a asak hkrung na gaw, simsa ai, ngwi pyaw ai lam ni lu ai, shi a asak hkrung na, shi a mungdan mung i, majan ni, ndai hpyen ni a ta kaw na mung i, lawt ai. Shi a asak hkrung na gaw gara i, daw kaji, daw kaba 36 kaw i, 37 kaw shi gaw ndai si ai ana, myen hku te na, dai byin ai. Rai timung, shi gaw i, Karai Kasang hpe tsun ai i, ndai lachyim ba hpun na, Karai Kasang gaw hpyi nem ai. Ga u hpyi nem ai i, nga yang i, lachyim ba nga gaw shi gaw, hkawhkam palau ni i dai n hpun ai sha, lachyim ba Karai Kasang gaw shakoi shara de hpyi nem ai. Ga u hpyi nem ai i, Karai Kasang gaw shi gaw kangka ai i, dai gaw yang dinghpring ai. Dai gaw dai hpa, sadi dung ai i, awng shawng ai i, awng shawng ai, kangka ai, dinghpring ai, awng shawng ai hku, Karai Kasang man, shinggyim masha man hta asak hkrung ai re majaw, ndai si ai ana kaw na lawt lu na matu shi kyu hpyi ai, dai majaw shi gaw, asak 15 ni bai asak galu ai, i, dai hpe, sat se hku na, ahkying ten i na yi gaw, moi gaw Ahka a na ahkying ten na yi rai nga i, jan hte shanit hta hte yu ai i, dai hpe shawng de i, hkra de i, shawng de sin na i, shi na hpan de htingnu na i, nga na hpan de htingnu mat ai, i, dai gaw sat se rai nga i. Shi gaw Karai Kasang hte hkawm sa ai re majaw, rai nga ai. Dai gaw dai man daw kaba 38 gaw i, 38 gaw i, ndai Ashuri hkawhkam Sinakrip lai hkawhkam gaw Yuda mungdan hta hpe i, hpyen gun gade i nga 1805 de sa wan da ai. Nanhte a Yehowa Karai Kasang gaw asak n rawng ai wa re i, nanhte hpe hkye la lu na n re. Kaw majaw na Ashuri hkawhkam gaw shanhte n-gun grai law ai, hpyen n-gun mung nga ai, laknak ni mung nga ai re majaw, ndai ni gaw hku mai pyi na i, bawng dung na i, laknak jahkrat na i, ndai hku rai nga i, Karai Kasang hpe mung jahpoi ai i, Hezekia hkawhkam hpe mung i, yu kaji ai rai nga i, shanhte n-gun law ai re majaw, a jang gaw, Hezekia hkawhkam gaw dai laika pa hpe, Ashuri hkawhkam jaw ai laika pa hpe, nawku htingnu kaw sha na, dai ting i, Karai Kasang tingnyang kaw tawn da na, kyu hpyi ai rai nga i, shake shayam re kyu hpyi ai. Shi gaw i, Karai Kasang hpe ja tsun i, Karai Kasang, ndai hpyen ni gaw ndai hku tsun taw sai, ndai laika dai hku tsun taw sai i, nang hpe mung, nang gaw i hpa n dan di ai, nang asak n rawng ai i, dai hku tsun ai rai nga i. Shi kaw byin ai wa hpe, ndai hkawhkam hte Karai Kasang hte i bai jahkum dat ai i. Shi hte, kaja nga, shi hte, shi hta gasat ai rai nga i, dai timung, Karai Kasang hte shi gaw matut dat ya ai. Yang gaw, Karai Kasang sha lit la kau ai. Nanhte a mare kaw, mungdan kaw, hpyen ni mung shang lu na n rai, laknak ni mung, hpa mung n gat lu na n rai i, rai ngu yang, gaduk ni mung htu lu na n rai, masha mung si na n rai, nga yang, lamu kasa gaw, dai 1805 hpe i, Karai Kasang lit la kau ai i, hpa mung n galaw ra ai sha i, a jang gaw yawng gaw hkawm mat ai, hkawhkam mung kajawng na, i shi a mungdan e bai hprawng, shi a hpara nawku htingnu nawku daw she, kasha lahkawng gaw shi hpe nhtu hte htam sa kau ai, i, ndai lam e mu ga. Ya, shi a asak hkrung lam mung, shi a mungdan a lam mung, i, shi gaw gara kaw maju jung ai i, nga gaw, Yehowa Karai Kasang kaw maju jung ai. Yehowa Karai Kasang hpe shamyet shanat ai dai majaw shi gaw, shi a asak hkrung lam hte shi a mungdan a, shi a amyu ni gaw simsa ai, ngwipyaw ai lam lu ai, i ndai gaw, Hezekia hkawhkam a mabyin rai nga. Ya na, anhte amyu ni a mabyin mung i, ya hte byin ai mabyin mung, ya Israel mungdan kaw mabyin daw i, ai wa sai, 6 ya, 7 gaw, October 7 gaw i byin ai. Dai mabyin zawn sha i, lai wa sai, 1973 hta mung kalam byin ai i. Dai shaloi na mung i, ndai, dai shaloi October 6 ya rai nga ai. Ya gaw, 50 ning bai du ai shaloi kalam bai byin ai i. A jang, dai shani gaw October 6 ya, October 7 ya gaw hpa baw nga, Israela ni a, Israel ni a, Karai Kasang hpe aten jaw ai poi rai nga ai. A jang gaw, Israel ni gaw, tingyu ladat ni, kaga, majan gasat ni gaw grai hkrat ai. Dai timung, dai shani gaw poi nga ai re majaw, shanhte gaw Karai Kasang hpe aten jaw i, dai hpe ndai Palestine ni, Hamas ni gaw hkawhkam la na gasat ai rai nga i. Dai shaloi mung, shanhte ndai Israel a hpyen du i hkring sat ma sai, ndai Moses Ose nga wa ndai, lapai de pai myit gaw i ndai n kaja, lasha sha kaja rai nga, myit pai myit hte i, dai wa gaw i, gasat ai rai nga, grau gasat ai i nga i, hpyen dai Palestine ni, dai shaw Egypt rai nga i, Egypt gaw, Egypt hkawhkam Nisa gaw i, hpyen n-gun da 10000 jan rai nga dai shaloi mung, Israel ni hpe gasat ai. Gasat ai shaloi, dai hpyen du gaw, Israel hpyen du gaw, shanhte yi de ja hpe pak kau sai, Nisa gaw pak kau sai re majaw, anhte gaw n mai byin sai, n mai gasat sai nga na, ndai shiga hku re, media, ndai muna kyit hkai gaw, anhte gaw ndai tan tamang hku sha mai sa na re nga na i, shanhte ndai hpyen du ni, Israel hpyen du ni hkring sa taw ai ni hpe madung, ndai san htai galaw na, a jang wa Nisa wa shanhte dan sai nga na shadu taw, a jang wa shanhte gaw ndai ayan, ndai hpyen ni nga ai. Dai hte bai galaw na, ndai shawng nang gaw, nbung ni zawn, nbung ni, Egypt ni a nbung ni hpe, dap ni hpe shawng gap kau, lani mi hta pyi, gade dang gap ra i nga, Israel ndai pai law gaw, matsat na na kahkang ra i. Rai ngu yang, uhpung masum, Shanhte na uhpung gaw gade nga yang, mum mali sha nga, Isre ni, ahtu wa ni gaw sen mi jang, ya ndai Hizkia de bung taw nga i. Dai hte gasat ai rai ma, htaw, gara kaw du mat ai nga yang, Ijip a mare kaba Kairo du hkra du mat ai da i. Dai wa, kru ya majan nga i. Dai hku du mat ai. Dai mabyin rai nga i. Ndai mabyin hte mung bung ai. Ya na mabyin hte mung bung ai. Hpa majaw nga yang gaw, Isre ni gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni, Karai Kasang lata da ai ni amyu ni rai nga ai. Ya anhte mung, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni mung i, Karai Kasang gaw lata da ai i, ya amyu, mungkan gaw amyu ni grai nga, dai kaw na 99 tsaram shadang gaw i, Karai Kasang hpe kamsham anhte amyu ni rai nga. Dai majaw, anhte gaw, anhte amyu ni, anhte ni, anhte dinghku ni gaw, Karai Kasang hpe maju jung na, rai nga yang i, shi kaw shamyet shana yang gaw, anhte simsa ai, awng dang ai lam lu na re, ngu na i tsun na mayu. Dai majaw anhte gaw, dai wa Karai Kasang hpe kamsham let maju jung na. Dai ngu yang i, anhte a asak hkrun lam gaw, ya anhte magam bungli nga, ya jawng saya nga yang gaw, i jawng saya nga yang gaw, i na, ma shalai ni, wundan jawng ni hpa ni nga i, a jang gaw jawng, tinang gaw jawng saya nga yang gaw, saya magam bungli hpe atsawm galaw na i, gara hku ma ni hpe gara hku shin na, na jawng hpe galu kawa gara hku galaw na. Dai gaw kanu kawa nga yang kanu kawa i, tinang madu wa madu jan gara hku tsawra na, ma ni hpe gara hku bau maka na, tinang dinghku hpe gara hku rawt jahka galaw na, dai maju jung na rai nga. Dai gaw hkaung na galaw na, yi sung hkaung na, dai hpe gara hku, ma ni gara hku pru hkra galaw na, dai hku galaw na rai nga. Anhte ni tsun chyai taw taw gaw i, hkaung na galaw masu gaw mai le i, hkaung na ni galaw masu, yi ni galaw masu de wa mai, nkau mi dinghku mi de masu ai ni i, sumsawk masu ni i, dai baw ni grai nga rai nga, masu ai mai, maju jung na ai, tinang magam gaw tinang lit hpe maju jung na, hkawm sa ra dai, awng dang na re. Dai hpan sung hku na, mau mi langai tsun na hpung dim yu ai. Mau mi gaw gara hku nga nam gaw, nyau, nam nyau hte ga gwi gaw jahta chyai taw ai, dai i. Gara hku jahta chyai taw ya i. Ya hpyen ni sa wa ya, hpyen ni sa wa sa na, hpyen ni sa wa ya, ga gwi gaw tsun ai i, nyau hpe. Ngai gaw ladan ni grai chye ai. Htu ra hku makoi na e, dai hku kaga na, htu, hpun makau de ni sa nga na, shi ladan ni grai nga da e, htu lumbu de sa hprawng mat na, dai hku ladan ni grai nga da, hpyen ni sa wa yang, ngai dai hku mai makoi ai, mai hprawng ai nga na, shi gaw, shi hku shi arawng la na tsun taw nga ai rai nga, ga gwi gaw. Nyau gaw bai, hkau, ga gwi nang gaw grai hkrak ai, grai byin ai i, ladan ni grai law taw nga ai. Ngai gaw ladan gaw kahpa n chye ai, ngai gaw ya hpyen ni sa wa yang, tu nang da, hpun ntsa de lung mat na, dai sha chye ai, kaga hpa n chye ai, nang gaw grai chye ai, hkrak ai ngu tsun ai da. Dai hku tsun taw shaloi she, htu wa ni sa wa, wunpalui ni de i, wunpalui ni gaw shanhte gaw uhpung de sa wa ra nga i, ngu ai na sa wa. A jang htu wa ni kajau ma sai, ga gwi hte nyau, nyau dai na hte karan da, shi gaw hpun de lung mat ai, shi na ladat langai sha nga i, ga gwi gaw hpa wa galaw na mate, mi ladan ni grai law taw na, ga de lumbu de sa na i, ga de, dai hku myit taw shaloi she htu, wunpalui ni uhpung sa wa na shi hpe kawa sa kau ai, ya i, mau mi ngu mat sai. Dai re majaw, makam masham hta mung Yehowa hpe maju jung na, shi kaw shamyet shana ra ai. Anhte a magam bungli, anhte a lit mung, anhte chye na, maju jung na, asak hkrung hkawm sa ni, tai sa wa ga, Karai Kasang hpung shingkang madan dau ni tai sa wa ga, ngu na, mungga hpe ngai nhtawm tsun me law, chyeju kaba sai. Mungga hte shadum jahpawng mat wa ai, Sara hpe grai chyeju dum. Ya gaw gundawm ai hku na, kyu hpyi wut na. Hai, kyu hpyi ga yaw, dai shinggan de nga ni nang n shaga saga ya. Chyeju hpung shingkang hte hpring ai Hpan Madu Karai Kasang Wa e, na a mying ningsang a htum galu kaba nga myit ga law. Dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta kashu kasha ni angoi apyaw asak hkrung hkawm sa let Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ga ai chyeju dum ai ya, shana de na ahkying aten hta mung anhte Samu buga kaw hpung daw lawk lahkawng garan nawn da, daw lahkawng garan nawn da hta e ya, anhte hpung daw lawk lahkawng ni, ya ning rai na, anhte kaji kawa salang Nhkum Yaw, anhte kanu kamoi, Hpawre Ma Seng, shan nu wa ni, shan ji shan woi ni, shanu ai ndai hku nhku dum nta hta anhte dinghku lawk lahkawng kaw e shanu nga ai na a shi shalang sha ni anhte rau sha hpawng de let, dum nta masha ni mung kabu gara hkap hkalum shara jaw let, anhte ndai hkying ten hta Karai Kasang a ma ni sit shang nawku daw jau, dinghku masha ni a matu Karai Kasang kaw akyu hpyi sit shang na matu anhte hkyen lajang nga ga ai. Madu e, anhte Karai Kasang a man e ra rawng hkawng kya ni rai ga, anhte langai hpe ra rawng hkawng kya hpe Karai Kasang mara dat ya na, matut na shawng lam hta Karai Kasang chyoi pra wenyi lam woi hku sak hkrung hkawm sa lu na, chyeju she shaman ya mi, anhte dum nta masha ni a matu anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi sit shang ai lam ni mahkra mung Karai Kasang matsan dum nna hkap la na shaman ya mi ga law. Ya ndai kun hku a matu rai nga ai, anhte kaji kawa sadang hkum yaw, ya anhte kanu kamoi, hku rai ma seng, shan a ntsa hta rai timung, grau nna ngwipyaw hkam kaja kabu gara chyeju hkam la let ndai dinghku dum nta masha ni yawng hpe n htum n hka tai zinlum, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hpe ginlen ya lu ai kanu kawa, kaji kawa yan rai lu mi ga, Karai Kasang matut nna hkam kaja ai chyeju n-gun lagaw jahpring ya nga mi ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, ya rai timung, ya ning rai na hkawhkyin hkaw na de e, magam bungli ni hpe shayan shara, wa wa sa sa ning rai na, namam ni hpe shu zing la na matu hkyen lajang nga ai ahkying aten rai nga ma ai. Wa Karai Kasang e, dai hta e sha ya hkanu wa ni, marai mali, ya ning rai na, madi hte anggun, shannu wa ni marai mali ya hkawhkyin hkaw na de e ya, gade n na yang, namam ni hpe wa shu wa zing, mam shaloi hpe wa shu wa zing na matu hkyen lajang nga ma ai. Kabu gara hte atsawm ai na, du hkra ladaw grai htap htup manu ai ahkying aten hta atsawm shu zing la lu na, mam dum mam kat ai hkyawm re ai ahkying aten du hkra Karai Kasang hkan hte hpe lam woi ya mi, chyeju jaw ya mi, ya shaloi hpe shawng dan na ya, nhti hpe gaw ya, ngai krai wa shaloi atsawm ai na shu zing la lu na chyeju mung, Karai Kasang shaman ya mi ga, akyu hpyi ye. Madu Karai Kasang wa e, ya, anhte kabu yan kamoi shan hpe Karai Kasang matsan dum na jaw ya nga ga na, nsi nai si shabrai ma hkan nau ni law law rai nga ai. Dai hta e, Madu Karai Kasang wa e, ya ning rai na, anhte hkri hkum seng hkawn, salang labang awng gam, dinghku dum nta masha ni yawng a ntsa hta rai timung, ngwipyaw kabu gara hkam kaja ai chyeju Karai Kasang shaman ya mi ga, dai dum nta masha ni kashu kasha matu mara yawng a ntsa mung, ra nga ai chyeju nlang hte hpe jahkum tsup nna shaman ya mi ga, akyu hpyi ai. Ya, shayi sha, anhte kanu kana jan, mawk mai hte, anhte hkri kashu, angi li, yan nu wa ni a ntsa hta rai timung, Karai Kasang mada mara bau sin ya mi ga, ya kashu kasha ma hkan nau lahkawng, Seng Mun mai hte Nu San Ra ndai ma hkan nau lahkawng hpe hkam la lu sai grai chyeju re. Ndai ma yan nang mung ni hte ni, kaji kawoi kanu kawa ni a shingu npu e hkam kaja hte kunghpawn galu kaba chye chyang wa lu nna, Karai Kasang a man e kanu kawa, nawku hpung a man e myi man pa shayi sha yan rai lu mi ga, shaman ya mi, chyeju jaw ya mi, akyu hpyi re ya, anhte hpu kawa angi li rai timung, ya ning rai na mali hka kaw e, jak li kau na wa wa sa sa ginhkang nga, galoi mung Karai Kasang mada mara bau sin ya mi ga, Karai Kasang hpe n chye shi rai timung ya, lani mi na nhtoi hta Karai Kasang hpe chye chyang wa lu na, Madu Yesu Hkristu hpe tinang ahkying la Madu re ai hpe myit mu myit hkrup kamsham wa lu ai chyeju mung, shi a salum hpe Karai Kasang ahtawk nna shaman ya nga mi ga mung akyu hpyi ai. Anhte hkri ma bawk a ntsa hta rai timung, grau nna hkam kaja ai chyeju hkam la let, dum nta hpe atsawm ai na yu mazang lu ai, tinang a madu wa hpe atsawm ai na, Karai Kasang a lam hpe mung chye tsun dan lu ai, sasana galaw lu ai atsawm marai, Karai Kasang shaman ya mi, akyu hpyi ye. Madu na mung Wa Karai Kasang e, ya anhte hpu kawa hkau, hkum la di a ntsa hta rai timung, Karai Kasang mada mara bau sin ya mi ga, ya ning rai na, shi kasha ni, sumtsaw sumtsan de hkawm sa nga ma ai, shadang sha Manaw Seng, Yangon de rai nga ai, Seng Lung, ya ning rai na hkawm sa nga ai ndai ma hkan nau ni a ntsa Karai Kasang shaman ya mi ga, Hkawn Lung, Shannu gaw ning rai na, tinang a kaji kawoi ni hte tsan gang ai shara de hkawm sa ai, kaja wa myit malai kaja lu na, tinang a kaji kawoi ni hpang de bai du wa lu na chyeju mung, Karai Kasang shaman ya mi, ndai ma hkan nau ni gara shara kaw du hkawm ai rai timung, Karai Kasang galoi mung mada mara bau sin ya mi ga, shimlum hkam kaja ai chyeju Karai Kasang shaman ya mi ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ye. Wa Karai Kasang e, dai hta ya ning rai na, anhte hkau gun rai timung, kanu kawa ni hpe karum kahtau nga ai, ndai magam amu hpe galaw nga ai ahkying aten hta mung, hkam kaja hte atsawm ai na galaw gumhpraw lu na chyeju mung, shaman ya mi ga, anhte hkau nhkum tu, ya shi gara shara kaw du hkawm ai re ai hpe n chye, mungkan ga na n hkru n shawp ai madu masha hpe lu sha na hkawm sa, ndai hpe myit malai kaja lu na, kabai kau lu na, tawn kau lu na, myit malai wa lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi ga, akyu hpyi ai re. Dai hta e Wa Karai Kasang e, ya Seng Bu, kun hku dum nta masha ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang mada mara bau sin ya mi ga, shimlum hkam kaja ai chyeju mung, Karai Kasang jaw ya nga mi ga, akyu hpyi ai re. Madu Karai Kasang Wa e, dai hta ya ndai kun hku dum nta masha ni rawng shanu shingbyi na matu, dum ningta ningnan hpe gaw gap nga ahkying aten rai nga, ya hpawt ni hpawt ting kaw na matut na ndai dum nta hpe bai galaw na matu, hkyen lajang nga ma ai. Sa gaw gap ya na laksama ni hte timung, atsawm rai na pri nyem ai hte, tsawra myit galu kaba hte atsawm rai na, galaw la ya, shangut ya lu na, chyeju mung Karai Kasang shaman ya mi. Ndai magam bungli galaw ai ahkying aten hta ra nga ai ja gumhpraw ahkying aten, hkam kaja ai chyeju mung Karai Kasang shaman ya nna, atsawm rai na shangut shakre la lu na Karai Kasang chyeju hpe shakawn lu ai ahkying aten du hkra mung Karai Kasang bau sharin ya mi. Kyu hpyi re, Karai Kasang Wa e, dai hta ya ning rai, ndai kun hku dum nta masha ni, ya ning rai na hkan hte a dama ndau ni, ya anhte kanu pa rai nga ai, Ja Seng, ndau jan hkum Ja Seng a ntsa hta rai timung, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju, Karai Kasang shaman ya mi ga, hkan lu ni, hkan moi ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya mi. Ya Sam mung, mungji ga de nga nga ai, anhte kagu shi a kana shawng, kun hku dum nta masha ni a ntsa hta rai timung, Karai Kasang mada mara bau sharin ya mi ga, asak kaba sai ni kaw byin chye machyi makaw ana ahkya, shi kaw n du n pru nna, atsawm rai na Karai Kasang a chyeju hte hkan nau ni rau sha bai hkrum zup nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau lu ai chyeju mung, Karai Kasang shaman ya nga mi ga mung kyu hpyi re. Ya ning rai na anhte kagu, salang hkum yaw hte anhte kamoi, hpa re mat seng, shan hpe jaw ya nga ai kasha ni, kahkri ni, kashu ni, yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang kaw na ra nga ai chyeju nlang hte hpe jahkum tsup nna, ngwipyaw kabu gara hkam kaja ai chyeju mung jaw ya nga mi ga. Ya hkan nu ai ni, hkan hti hkan woi ni, galaw lu galaw sha nga ai, Yisun hkauna, dum nta htinghput htingra, mahkra ntsa, sutgan mahkra ntsa mung, Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya nga mi ga. Ndai dinghku dum nta masha ni lai wa sai ahkying aten tup hta, ngwipyaw hkam kaja ai galaw lu galaw sha lu ai zawn, matut na shawng lam mahkra hta rai timung, Karai Kasang chyeju shingnyit npu ai chyoi pra wenyi lam woi hku chye hkawm chye sa let galaw lu galaw sha lu na chyeju, sak hkrung nga pa lu na chyeju mung Karai Kasang shaman ya nga mi ga mung kyu hpyi ai. Madu Karai Kasang Wa e, ya dai na de anhte Karai Kasang a asak hkrung ai mungga gaw anhte hkam la lu sai hte maren, Karai Kasang kaw chyu sha maju jung let, sak hkrung hkawm sa lam ningnan de chye hkawm chye sa kashu kasha ni anhte hpe shabyin shatai mi ga mung Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Dai na de ndai shara kaw sa du shanglawm nga ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau nga ai, anhte dinghku masha ni yawng a ntsa, kaji kaba gumgai nungla yawng a ntsa mung, ngwipyaw kabu gara hkam kaja ai chyeju Karai Kasang shaman ya mi ga. Ya ahkying aten hta nshung ladaw hte yinam ladaw, galai shai nga ahkying aten re, hkali hka wawp byin chye ai, ndai zawn e machyi makaw hpe mung Karai Kasang yeng seng kau ya na, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju yawng a ntsa shaman ya mi ga, magam bungli galaw lu galaw sha nga ai ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya nga mi ga mung kyu hpyi ai re. Dinghku masha ni a matu anhte yawng a matu Karai Kasang hte htinglu htinglai akyu ara hpyi lam n hkum n tsup ai yawng hpe ra n rawng hkum tsup chyeju nlang hte hpe jaw ya, dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta hkungga lara akyu ara chyawm hpyi hkam la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ginlawm hku na kyu hpyi woi awn mat wa ai hpungtau wa hpe grai chyeju dum sai law ya, shawa ten ya na bat gaw gade n ta? Tan awng ni, tan awng, tan awng. Bawk hkawn ni. Tan nu. Nsa ma kun. Ya na bat na mung kun na ni. La na da. Mying. Tingnyang up na gaw, Hpung Salang Aung San hpe bang da ai. Chyum laika hti na, Seng Mai alu hta alu ap kyu hpyi na, Hpung Salang Naw Mai, Yuk Tai hkawn na, Jan Nang I, Matsing hpa gaw Hpungtau Wa Hpai Tu Lum, Nga Mai Hte gaw. Nga Mai Hte Htingdu de na ni. Nga Mai Hte. Htingdu. Hpang kaw na ni. Ya gaw, anhte grau htum ai nga na, Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hte, jahkring ga. Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit, moi moi na sape ni hpe sa, kamsham ni ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungga myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Sumsing mung na anhte Wa e, na a mying nsang chye pra nga lu ga, na a mungdan du wa lu ga, lamu dan hkra na a myit nga ai hte maren, Ga ntsa myit dik nga u ga law. Anhte a ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw ai mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte kau ya ai zawn, anhte mara hpe kau ya mi. Agung alau nga ai de anhte hpe n sa sagun ai sha, n kaja lam nta na shaw la mi law. Nang gaw nawng le hkra hkang hte, hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana na hta nga u ga law. Amen.